Betemu baru kitai ba ruai channel Panguli Bau baka selama kita ninga aku kuchah-kuchah bejaku merindang kita ninting hari ninting malam enggau cherita ti baru-baru ari semua subscriber ke bisi bekunsi kitai cherita ari pangan diri ari menua diri empu ari kisah pengalaman kediri empu. Nyadi malam nya bisi penusah rabat rumah orang seberai ke betuai ke tuai rumah rinding. Au. Mayuh meh bala sida ini banting serumah ke seberai kin ngesah penusah rabat nya semina iya enggau menyadi iya ke benama ini Jungan aja ke tinggal ba rumah panjai sida dia laban rumah panjai sida tu tadi betentangan munyi ku orang sepiak-sepiak deh mina betakah ke jalai aja. Seduai iya semadi laban ke enda entu bepengerai sereta enda nakal buntau tengah hari tadi bisi ke seduai enggau orang ngabas kin. Kira ke udah ngemantai ke mua diri meh siang hari tadi deh nyadi malam nya seduai bela enda enggau. Ini jungan nya malam nya sama dasuh anak iya enggau ini banting nya au enggai ngasuh kediri deh awak ke sama tinduk ba bilik ini banting dia deh wai. Benung duai ke ngantung kibung tadi dia te bisi orang ngangau ari pala tangga rumah sida iya dia. Mai seduai ulih ninga kangau ru nya laban duai tinduk bilik besai. Nya nya iya enti tinduk dapur tauka ba sadau nentu dinga nya tadi. Neh, sapa meh orang ke ngangau maya malam hari tu? Kini nemu, dini nemu orang semua orang dah seberai ke magang-magang. Pia ku ini banting bejaku wai. Iya anang guai lalu muka pintu nuan wai. Peda dulu ari cermin kinsit nya. Pia ku ini jungan. Ini Bantin pan lalu angkat sereta bejalai begadai-gadai-gadai laban ke rumah panjai ke sunyi deh nangi kerejat kaki lagi didinga orang nya. Nya meh nya tadi nyu kati nama nya aaa belubah-lubah nya tadi. Datai ba cheremin iya perlu begadai nginsit ke tirai cheremin kinsit nya laban malam nya ke panchar bulan terang tu ai bisi dipeda orang nya tadi ba luar nya. Nyadi orang nya senaya iya tadi lelaki dipeda iya. Aaa tang nentu nya ngenda endar mina ayas-ayas chelum nya bediri ba tengah laman sida apai wong pintu apai wong dia tu ai. Nyadi pintu sida apai wong nya tadi enda ingat tutup iya. Takah sida apai wong semina sepiak aja enggau ini banting nya deh. Nya kebuah ulih dipeda ini banting ari cheremin kinsit orang ngangau ke nyelai nya tadi. Nyadi orang ngangau tadi tepeda iya tak bisi mai raga, mai duku au au mega betungkat ke buluh. Udah nya baju petuai nya tadi wai nya abis charik ah. Pia mega tanchut tadi nya abis charik ti kena petuai nya tadi wai. Aaa petuai nya majak ngangau lama agi besai agi nyawa iya tadi wai. Meda nadai orang nyaut iya perlu nguji deka niki. Datai iya ba anak tangga datai ba tangga tadi iya perlu ka niki nyingkang ke tangga pia. Tang benung ka nyingkang tadi iya perlu nikal baru enda ulih iya masuk ke rumah ari enda ulih niki tangga tadi laban nama laban apai wong tu bisi ngantung ubat ba mua pintu kaki lima mua pintu ruai nya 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 tadi au. Ukai mina iya aja tadi au mayuh rumah panjai dia bisi ngantung ubat kena nyaga rumah diri empu kena nyaga bilik diri empu meh ba pintu ruai nya tadi. Laban ke menua agi lama tu wai sigi agi bisi magang-magang ngembun utai baka nya. Nyepi utai nalah tiki iya, iya perlu surut udah nya iya perlu lesap daripada indai banting. Au nama enda indai banting lalu mulai ke kibung. Sebedau datai kibung tadi iya perlu ngambi ilang. Nyadi ilang tadi tu ai biau nyadi ilang tadi sintak iya ari sarung lalu biau biau ke ba atas kibung seduai ini jungan nya ngi bisi tai ngachau lagi pia ku iya. Au udah nya tadi iya perlu tama ke kibung kia ka gali ka tinduk. Benung udah gali tadi nanya ini jungan. Nama utai ngangau tadi wai. Sapa nya wai bisi peda deh. Pia ku iya. Eh ayas utai wai engka sebayan kini nya peda ku engka nya semangat endang aki wong nya kini laban ke kati ne nya selalu ayan ti bisi pengawa penusah uhh rabat tu laban ti orang rabat kulu kili sebayan bala ngabang tambah agi iya ke benung sengai sida ke malam tu rumah seberai nyin kadi bedau diperantu ke semangat iya agi benundang enggau kitai nya agi benun agi benundang enggau kitai kin kia nya pia ku ini banting bejaku wai. Au ninga pia tadi, ini jungan laban ke nemu reti. Enggai meh jaku, enggai meh tanya agi tinduk meh seduai malam nya tadi duai. Benung duai tinduk malam nya, dia dini banting palu mimpi betemu aki wong nya amai amai aki wong meh nya tadi duai. Dia aki wong nya bejaku dalam mimpi iya sereta melakang ke iya deh enda nunga ke mua. Wai ini banting aku tu datai tadi. Ngangau ka seduai tadi tang duai nadai pansut. Ukai ga reti aku deka ngemba seduai. Enti seduai di pansut tadi. Nyu nyamai aku madah ke nyengenda tadi tang laban enda pansut. Ari mimpi aku madah ke duai ti. Padah ngagai bala anak aku ai. Nyu aku tu minta abas sida iya aku tu. Au. Lebuh maya sida ngabas ku ila asuh mai ka aku pua meli ka aku pua baru. Chelap amai aku ditu. Nadai nakal isi ku tu laban chelap tu. Pia ku aki wang weh madah ngini banting. Nama indi banting perlu dani iya neh. Nyepi dani apa meh dani nya sepi udah pagi hari. Dipandak kitai cerita ini banting tu lalu nusi mimpi iya ngagai menyadi iya ke benama ini ini Junan nya tadi. Pagi nya seduai iya pan lalu madah ngagi sida wang sebilik sepiak nya deh. Madah ngagi sida iya nama nama te mimpi ini ini banting nya tadi. Meda piak baum sida serumah penama semua pasal mimpi entali. Laban mimpi nya nyemetak amai dewai dipadah ke aki wong tadi ne. Sida iya serumah panjai sepiak tu laban ke nadai ngintu rabat pukul semilan pagi bela sama bebai nurun bela babas pendam bala diri empu menya din tadi au. Datai ba din pendam aki wong tadi dia meh apai wong nya meda ari ba atas bukit nyin balat amai wai. Ai nya tuai nerusur datai ba pendam apai iya dia. Ooh patut mah apai tu madah kediri empu chelap nemu nya bisi diterusur ai belama-lama enti hari ujan. Pia ku apai wang wai bejaku. Ukai mina apai aja tang semua sida ke bisi pendam nya kena magang-magang terusur ai ratas nya tuai. Pagi nya sida iya serumah ke bela enggau ngabas pendam tadi pan lalu kati nya ngaga parit. Nyeliah ka ai nya wai gaga dia mana mana manah tadi wai udah temu ngaga udah temu ngaga penama semua tadi tu wai udah nya tadi uhh pendam ke kena tuju ai tadi perlu kupas sida magang magang nya mah beresi baru meh semua ti nyadia tadi tu wai. Ngai nyadi nganti bulan 12 laban kelalu sinu menati ka apai iya deh tambah mega udah dipadah ke ari mimpi ukai deka nangguh ke timpuh ngabas pendam laban nang sigi adat sida dia deh. Berantu mesti deka nganti bala mayuh tang meh pengawa sida apai wong tu sebilik tu nalah diseliahka agi laban mimpi nya udah nyemetak amai. Kenya kenya tadi awai nyadi uhh mayuh amai dinga ku cherita kadang-kadang orang ke udah mati tu iya datai dalam mimpi lalu bisi utai padah au. Chuntoh iya tadi baka enggau jerita madik kitai Jimmy tu tadi. Apai iya madah mansut kediri dalam mimpi ba madik iya ke benama Indai Banting tadi ngasuh madah ngagai anak iya ke benama Wong iya tadi ngabas iya kin laban iya chelap ngasuh iya meli pua baru uhh bisi reti ne tadi. Reti tadi setiap kali hari ujan uhh pendam iya tadi kena terusur ai. Baka nya nya tadi au nyadi. Maya sida ngabas kin apabila sida nemu nama reti ne tadi sida pan lalu ngaga parit nyeliah ke nya ke nya tadi au. Nyadi bisi mega mimpi orang ke udah mati tu tadi madah ke diri empu rumah sida runtuh. Bisi aku kala ninga amai amai kala nyadi dabas ke pendam kin ke reti rumah runtuh ne tadi iya nya uhh rumah pendam ne tadi jing ne tadi kena tinggang kayu. Nya reti tadi mayuh weh. Ni kita ke ari menua bukai nya weh bisi cerita beketung kita weh uji tulis komen deh weh lagi kitai macha iya. Aaa lengka aku naka tu dulu cerita kitai ke sekali tu manah amai aaa mila kitai betemu baru ba cerita ti deka datai au ngaja ari aku nya bujang ari Panggau Libau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua sigat semua selalu keep support this channel. Bye bye.